Leiz ceng Tin-Hungh oc. Tov mbuo yietc zungv taux da'nqaang mbuo yietc zungv souv jienv mbuo ceng mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh baaux nzung yiem nzung ndaauv bung 316 oc. Mbuo yiem Ziouv Giduc dongh diuh hnyouv oc. Mbuo yiem Ziouv Giduc dongh diuh hnyouv. Mbuo yiem Ziouv Giduc dongh diuh hnyouv. Deic Douh Sou 25 zaang 27 yiemc lorz 34 yiemc oc. Genesis chapter 25, verse 27 to 34 oc. Mbuo mangc. Naaiv deix i dauh dorn-hlo daaih, i dauh dorn-hlo daaih, Esaau zoux dauh buonv orv henv haic nyei mienh. Haaix zanc yaac oix mingh gemh buonv orv. Yaakopv aqv, waac zoqc hnyouv ndo nyei mienh. Ninh oix yiem biauv gauh camv. I^sakc gauh hnamv Esaau, weic zuqc ninh duqv nyanc Esaau buonv daaih nyei orv. Mv baac Rebekah gauh hnamv Yaakopv. Maaih hnoi nor, Yaakopv wuonh jienv ndopv-siqv. Esaau mingh gemh nzuonx daaih, hnyouv za'gengh sie. Ninh gorngv mbuox Yaakopv, Yie hnyouv sie, oix daic aqv. Bun deix wuov nyungc ga'naaiv-siqv yie nyanc, wuov nyungc ga'naaiv-siqv yie naqv gaax. Weic naaiv mienh cuotv mbuox heuc ninh zoux E^ndom. Yaakopv gorngv, Maaic meih zoux dorn-hlo duqv sung gouv nyei leiz bun yie ndaangc maah! Esaau dau, Mangc maah! Yie oix daic haic aqv. Zoux gorx duqv sung gouv nyei leiz weic yie maaih haaix nyungc maiv lamh longc? Yaakopv gorngv, Mv baac meih oix zuqc hoqc houv maaic bun yie ndaangc. Yaakopv ziouc zorqv deix njuov caux ndopv bun Esaau nyanc. Nyanc liuz hopv liuz, Esaau ziouc jiez sin mingh mi'aqv, maiv kuv fiqv. Ninh zoux dorn-hlo duqv sung gouv nyei leiz. Esaau houv liuz ziouc maaic ninh zoux dorn-hlo duqv sung gouv nyei leiz bun Yaakopv mi'aqv. Laengz zingh Tin-Hungh, mbuo mangc taux naaiv. Mv deix i muoz oc, ninh mbuo gorngv ninh mv horpc doic, mv zeiz ninh horpc doic nyei oc. Mv deix i muoz maaih dauh ninh mangc duqv buatc ninh gauh jienv oc, ninh jienv ninh buatc haaix สำคัญ, ninh haih duqv nyungc, ninh mangc Tin-Hungh nyei fuqv yiem ninh maengc ninh สำคัญ. Mv dauh oc, maaih dauh mv deix i muoz maaih dauh ninh buatc mv jienv, mv สำคัญ oc, mv nongc jienv yiem ninh. Ninh yiem baamh gen nyei jauv gauh jienv bun ninh, ninh gauh sie gauh jienv bun ninh oc. Hnangv naaiv nor, mbuo sienx Yesu nyei mienh, ih zanc mbuo dauh dauh yiem naaiv nyei mienh, mbuo zaah mangc gaax, mbuo zaah mangc gaax. Mbuo sienx Yesu naaiv สำคัญ bun mbuo fai mv สำคัญ bun mbuo? Mbuo zaah mangc gaax mbuo, mbuo duqv mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh daic yiem ziepc nzaangc jaax bun mbuo naaiv, mbuo haiz hei fai mv hei? Mbuo haiz สำคัญ bun fai mv สำคัญ mbuo? Jienv mbuo, mbuo fai mv jienv bun mbuo? Maaih haaix nyungc leiz bun mbuo? Maaih haaix nyungc leiz bun mbuo? Mbuo mangc gaax mv deix jauv oc, dongh Ziouv mbuo Zaangc Diex Ziouv Yesu, ninh zoux nyei nyungc-nyungc, ninh ndaam nyei ziepc nzaangc jaax nyei nyungc-nyungc bun mbuo naaiv, bun mbuo naaiv mbuo haiz jienv nyei fai? Mbuo a'hneiv nyei fai oc? Mbuo laengz zingh nyei fai oc? Mbuo mangc gaax oc. Ih zanc naaiv hnangv jangx gorngv nor, mbuo nyei maengc naaiv maaih camv nyungc jauv daaih la'nyauv taux mbuo nyei maengc, bieqc taux mbuo nyei maengc, gengh borqc taux mbuo nyei maengc fai, fai longx nyei jauv bieqc taux mbuo maengc fai, camv diuc jauv daaih zoux bun mbuo zungv hnamv gorngv maiv longx deix, hnamv zungv zunc mv zaih, tiux zunc mv zaih, zoux maiv hingh yiem mbuo nyei maengc oc, yiem mbuo nyei maengc naaiv. Maaih deix baav nor, tiv mbuo maaih fu'jueiv mienh, mbuo doqc Ziouv Sou, o, nqa'haav laai, ninh mbuo nqa'haav nor mv hnoi aqv, ninh mbuo deix aengx bieqc dingc hnyangx lungh saangx kauv horqc dorngh oc, mbuo yaac hnamv taux deix jauv. Hnangv gorngv ninh mbuo faaux junior high mi'aqv, ninh mbuo faaux high school nor, mbuo yaac hnamv, nyei fu'jueiv zungv hlo nzengc, ninh mbuo faaux high school aqv. Mbuo zungv nzauh hec gorngv ninh mbuo faaux high school doqc sou gauh aqc deix, nzauh hec ninh mbuo maiv maaih cong-mengh doqc fai oc. Yaac ninh mbuo caux hec, ninh mbuo lorz duqv ninh mbuo naaiv kuh daaih, ninh mbuo teacher daaih, mv nangh yaac bieqc zuqc nyei horngc fai oc. Mbuo zungv hnamv taux mv deix jauv yiem mbuo nyei maengc. Gorngv mbuo maaih mbuo nyei fu'jueiv doqc jienv high school fai doqc jienv college ni, mbuo yaac nzauh taux mv deix jauv. Ninh mbuo doqc jienv high school, mbuo nzauh jengx, o, nyei fu'jueiv doqc jienv high school mi'aqv. Ninh mbuo zungv zuqc mingh lorz college oc, mingh diex norm mungv fai ni doqc, yie zungv duqv buatc ninh mbuo nyei, leih yie go haic nyei, yie nzauh haic nyei. Ninh mingh taux ndiev naaic ninh mbuo caux mbuo oc, caux mbuo yiem jengv. Maaih mbuo zoux domh mienh, maaih mbuo liuc leiz ninh. Mbuo maaih mbuo zorqv hnaangx bun ninh mbuo nyanc, mbuo zungv nzauh taux deix jauv, ninh mbuo hnangv nor haih zungv cuotv hnaangx nyanc oc. Yietc caeng hnaangx zungv cuotv nyanc oc. Mbuo zungv kengx ninh mbuo nzauh taux deix jauv, la'nyauv taux mbuo nyei gorngv famv deix jauv. Ninh mbuo doqc college nyei jauv mbuo yaac nzauh taux deix jauv. Mv deix jauv mbuo mingh nzauh taux maaih camv diuc nzauh la'nyauv taux mbuo nyei hnyouv. Mbuo taux doqc college ninh mbuo mingh ndiev mungv hlo, mbuo zoux mingh nziaauc zuqc mungv hlo, mbuo zungv bieqc cuotv, nzauh heix ninh mbuo, ninh mbuo nyei jauv mbuo zungv nzauh heix taux deix jauv oc, nzauh deix jauv. Bun ninh mbuo zungv nzauh heix gorngv, o, mingh doqc college naaiv gengh qiemx zuqc cong-mengh camv haic oc. Qiemx zuqc cong-mengh camv haic yiem ninh mbuo nyei maengc. Ninh mbuo yaac ndoqc mbuo, mbuo yaac gengh ndoqc ninh mbuo. Ninh mbuo ganh nduqc dauh cuotv wuov nyieqc mingh, cuotv ga'norm mungv mingh, mv maaih doic, mv maaih nziaauc doic, mv hiuv duqv dauh. Mingh yietc norm hungh hien daaih, ninh mbuo ganh aengx jiez gorn ceix ninh mbuo ganh nyei nziaauc doic. Mbuo yaac nzauh taux ninh mbuo nziaauc doic, nzauh taux ninh mbuo lorz ninh mbuo nziaauc doic, ninh mbuo doqc sou doic naaiv. Nzauh heix ninh mbuo buangh zuqc doic mv benx nyei doic naaiv, baeng zuqc ninh mbuo lueic mv doqc sou, baeng zuqc ninh mbuo oc, leih go ninh mbuo kaux dorngc nyei jauv mingh. bun ninh mbuo mv oix kaux. Mbuo yaac za'gengh heix ninh mbuo hlo daaih cuotv daaih, mbuo mv buatc ninh mbuo, mv caux mbuo yiem, mbuo mv hiuv duqv ninh mbuo nyei maengc hnangv nor. Mbuo nzauh jienv ninh mbuo lorz ninh mbuo nyei doix jauv fai ni oc, ninh boyfriend fai girlfriend fai ni oc, ninh mbuo sieqv nyei doic fai ni, dorn nyei doic fai ni. Mbuo za'gengh heix jienv lorz dauh oc, maaih dauh ga'naaiv waaic daaih nduov ninh mbuo nyei hnyouv waaic fai. Mbuo zungv nzauh taux naaiv deix jauv nyei mbuo maengc. Mbuo nyei maengc naaiv mbuo samh diuc jauv daaih la'nyauv bun mbuo, zoux bun mbuo oc la'nyauv. Mbuo ganh nyei maengc mbuo ganh fih hnangv nyei. Mbuo haaix zanc yaac hnamv taux gorngv, yie nyei gong naaiv gong-ziouv la'nyauv nyei, yie mv oix zoux nyei oc. Maaih ziex dauh gorngv mbuo maaih doic, ninh mbuo zoux gong la'nyauv, ninh mbuo gorngv, mbuo nyei gong la'nyauv nyei mv baac mbuo zoux jienv mingh se maaih nyaanh bun mbuo nyei biauv-jaax, mbuo maaih dorngx yiem. Yie ih hnoi yie bun nyei 2 week notice, maaih lorz bun nyei week notice, buatc ninh mbuo yaac daaih kouv, ninh mbuo nzauh nyei oc. Buatc ninh mbuo hnangv nor, mbuo nyei maengc mbuo yaac fih hnangv nyei. Mbuo zoux gong naaiv, mbuo haiz mbuo gong nyei jauv daaih la'nyauv mbuo oc. Nzauh heix mbuo mv maaih gong zoux fai oc. Nzauh heix mbuo gong-ziouv mv yaauc fai mbuo mv maaih zoux gong fai oc, maiv nyaanh doqc, maiv nyaanh oc. Mbuo yaac hnamv maiv longx nyei jauv, mbuo ndau-ndoqv jauv. Hnangv ih hnoi nor, nyei fu'jueiv ninh mbuo hnoi-hnoi ninh heuc yie zuqc mingh ndoqv aqv, dorh nzangv mingh ndoqv aqv, heuc duqv i buo nor, tengx yie mv dorh mingh oc. Mingh wuov seix seix wuov battery nqaai nzengc, corc jienv mv benx oc. Tin-Hungh zeix baamh gen dongh longx haic bun mbuo, zeix ndoqv bun mbuo, zeix mbiauz yiem ndoqv bun mbuo dorh mingh nziaauc. Mv deix jauv mbuo haaix zanc yaac hnamv jienv deix jauv. Naaiv se longx nyei jauv, mbuo hnamv nyei jauv oc, bun mbuo njien-youh, zuqc mbuo hnyouv njien-youh nyei jauv oc. Mingh mv deix jauv mbuo yaac hnamv taux mbuo mingh summer aqv, jueiv doqc ziangx sou mi'aqv. Mv zuqc yie maaih ziangh hoc loh, yie oix mingh ndiev mungv, mingh ninh mbuo nyei outlet fai oix mingh wuov dongh da'laatc maaih ga'naaiv zanc, hoc zanc nyei, mingh nziaauc oc, take mbuo nyei vacation mingh nziaauc oc, mingh shopping mingh nziaauc oc, zoux mv deix jauv hitv kuonx nyei ziangh hoc oc. Maaih mv deix jauv mbuo hnamv taux mv deix jauv, summer yietv dorng mbuo hnamv taux mv deix jauv oc. Mv baac mbuo yie hnamv, yie mangc taux mv deix jauv liuz, mbuo ganh zaah taux mbuo nyei maengc naaiv mbuo gengh busy haic oc, gengh mv maaih dangh, mv hitv mv dangh nyei. Mbuo zoux gong nyei ziangh hoc mbuo zuov mv duqv hitv kuonx. Mbuo hitv kuonx daaih, mbuo hnamv maiv zuov duqv hitv kuonx daaih mbuo zoux nyungc, yie duqv norm hnoi duqv hitv kuonx daaih yie fioux nyei biauv, fai yie zuqc wetv, yie zuqc hiaapv dangh miev fai zuqc wetv dangh ndau zuangx nangh lai fai, maaih nyungc jauv mbuo zoux zoux, mbuo laaic daaih gorngv mbuo duqv hitv kuonx norm hnoi nor, mv baac mbuo mv duqv hitv, mbuo zuqc fioux mbuo biauv, fioux mbuo gaengh ka'ndau oc, mbuo qiemx zuqc nyei mbuo zoux mv deix jauv oc, mbuo mv deix jauv daaih la'nyauv taux mbuo, mbuo hnamv kungx maaih mv deix jauv daaih hnamv taux mbuo, mbuo yietv hnamv oc. Zoux hnangv naaiv nor mbuo yietv zaah mangc taux, yietv zaah mangc taux mbuo zoux taux mv deix jauv naaiv, mbuo yietv hnamv mangc gaax. Yietv hnamv mangc gaax mbuo dorh mv deix jauv daaih zoux nduov mbuo oc, zoux nduov mbuo, mbuo jangx mv zuqc mbuo nyei oix zuqc zoux mbuo nyei maengc yiem mbuo nyei maengc, mbuo fu-sux Tin-Hungh norm dorngx naaiv, mbuo mv jangx taux norm dorngx aqv. Hnangv ih zanc naaiv Esaau naaiv, Esaau naaiv ninh maaic ninh nyei dorn-hlo, sung gouv nyei buonc naaiv, bun ninh nyei youz naaiv oc, bun ninh nyei youz naaiv. Ninh buatc ninh nyei bangc ninh gengh zoux, ninh lorz nyanc hopv. Bun orv zoux nyungc mv dorngc oc, mv baac ninh dorngc norm dorngx. Ninh maaic ninh sung gouv, sung gouv naaic bun ninh Isaac naaiv, ninh nyei ziouv dauh, ninh Tin-Hungh dauh, mbuo nyei dauh Tin-Hungh ninh baaix dauh. Ninh duqv nyei fuqv naaic, duqv nyei fuqv daaih nyungc naaic, loz-hnoi dorn-hlo dauh duqv oc. Duqv i gouv liuz jiex mingh wuov deix saam mingh hanx mingh, ninh duqv gauh camv jiex duqv nyungc-nyungc jiex naaic ninh duqv oc. Domh mienh paaiv bun ninh, domh mienh paaiv bun ninh, dongh norm paaiv bun norm blessing naaiv, norm fuqv naaiv, Tin-Hungh paaiv bun njiec haaix dauh, ninh domh mienh paaiv bun njiec haaix dauh naaiv, Tin-Hungh zuqc caux haaix dauh, Tin-Hungh zuqc ceix fuqv bun haaix dauh. Mv baac Esaau buatc naaiv mv jienv, buatc mv jienv Tin-Hungh nyei fuqv, mv jienv Tin-Hungh, oc, mv jienv. Ninh gorngv naaiv maaih hnyouv ga'naaiv mueiz oc, maaih hnyouv mueiz, ninh benx dorn-hlo naaiv maaih hnyouv mueiz. Ninh daaih hnamv ziangx ninh daaih, ninh domh mienh daic mi'aqv. Ninh ga'naaiv ninh daaih duqv mi'aqv, duqv ndau norm ndaang norm mienh gorngv yie zoux dorn-hlo norm fuqv naaiv maaih hnyouv ga'naaiv mueiz oc, maiv hnyouv mueiz. Yie hnyouv sie daaih nyei youz zouv ga'naaiv bun nyanc daaih yie zungv daaih nyanc beuv daaih gengh youh daaih sung mi'aqv oc, maaih hnyouv ninh mv sienx jienv naaiv. Mv baac ninh mv hiuv duqv gorngv mv norm fuqv naaiv yiem Tin-Hungh daaih, ninh maaic norm fuqv mingh. Dongh naaiv norm hnoi naaiv Esaau naaiv, mbuo fih hnangv nyei. Maaih ziangh hoc mbuo mingh ndeic oc, mingh ndeic, zoux ndeic, mbatc mbiauz se seix, buonv orv se seix, da'hnangv Esaau naaiv se seix. Mbuo ziangh hnoi ziangh hnoi mingh, fai mingh taux ndau nziaauc fai ziangh hnoi mingh, mingh nzuonx biauv mbuo za'gengh hnyouv sie oc. Hnyouv sie daaih gorngv mbuo i hmuangv mingh, i hmuangv mingh mbuo zungv haih gorngv taux mbuo nyei auv. Hnyouv sie gorx daic aqv, meih zungv mv zungv hnaangx daaih nyanc naaic nor, mbuo zungv haih maaih daaih hauv jaux taux, mbuo zungv guaix taux mbuo nyei m'sieqv dorn daaih jauv oc. Mbuo nor hoc naaic mbuo zungv สำคัญ jiex, mbuo nyei ga'sie, mbuo nyei nzuih, mbuo hnyouv sie jauv สำคัญ jiex yie mbuo maengc. Mbuo oix jauv naaic gauh สำคัญ jiex yie mbuo maengc oc. Mbuo yaac haiz jiex mbuo duqv, mbuo duqv mbuox jiex mbuo domh mienh mbuo zoux fu'jueiv ziangh hoc, maaih yie gengh hnyouv sie daic aqv, maaih hnyouv ga'naaiv nyanc fai oc. Hnangv mbuo fu'jueiv nzuonx gorngv, Oh man, I'm so hungry, Mom nor oc. Wuov sienx ninh to eat, right? Gorngv naaic taux mv deix jauv naaiv, longx daaih mv maaih hnyouv, longx daaih สำคัญ jauv number one focus yiem naaic maengc. Mbuo nyei maengc hnangv mbuo focus mv deix jauv mi'aqv oc. Mbuo dauh dauh mienh yaac da'hnangv Esaau nor, mbuo zaah nongx mbuo hnamv nongx. Mbuo zaah bun baamh gen nyei jauv, mbuo zoux lorz mbuo baamh gen nyei jauv, daaih tengx mbuo nyei jauv gauh camv jiex. Mv dorngc, mv dorngc mv baac mbuo zaah mangc. Mbuo yietv zaah yietv zueiz yietv mangc, yietv mangc taux mbuo zoux nyei deix jauv naaiv mbuo mangc gaax. Mbuo hnamv mangc gaax, dongh jang mbuo gorngv daaih jauv, mbuo ganh zaah gaax mbuo nyei maengc maaih Yesu yiem norm mv kuaaiv zeiv fai? Mbuo fiev njiec, fiev njiec, fiev njiec naaiv maaih jienv Yesu fai? Mbuo maaih mbuo nyei maengc mbuo gorngv, O, yie mingh mbatc liuz mbiauz, yie zuqc daaih fu-sux Tin-Hungh. Yie zuqc laengz zingh Tin-Hungh, bun yie haih mingh mbatc mbiauz. Bun yie mbatc duqv mbiauz, yie laengz zingh Tin-Hungh. Mbuo mv maaih deix jauv yiem mbuo nyei maengc oc. Nzengc naaiv, mbuo kungx guaix mbuo gorngv hnamv taux yie nzauh haic nyei fu'jueiv mingh doqc sou, nzauh haic hnangv nor hnangv. Mbuo yaac mv nzauh taux, mv nzauh taux mbuo nyei jiu-baang, mv nzauh taux Ziouv Yesu nyei guoqv, mv nzauh taux Ziouv Yesu mienh. Mbuo mv hnangv nor hnamv taux. Mbuo zuqc hnangv nor hnamv, mbuo za'gengh zuqc hnangv nor hnamv. Mbuo nzauh mbuo mv maaih nyaanh bun mbuo biauv-jaax, mbuo yaac zuqc nzauh mv maaih nyaanh daaih bun mbuo jiu-baang, bun mbuo douz mbiuh. Mbuo nzauh mbuo mv maaih mbuo fu'jueiv mingh taux doqc sou kauv horqc dorngh, mv maaih doic, longx nyei doic caux mbuo. Mbuo yaac zuqc nzauh taux mbuo nyei jiu-baang, nzauh taux mbuo jiu-baang doic, bun ninh mbuo, nzauh heix ninh mbuo haih mingh caux dorngc mienh oc, caux dorngc mienh, bun ninh mbuo haih leih go jiu-baang, haih leih go Tin-Hungh. Da'hnangv mbuo nzauh mbuo fu'jueiv dorn-jueiv nor, ninh mbuo caux doqc sou, nzauh ninh mbuo mingh lorz doic mv yaac daaih, bun ninh mbuo haih leih go mbuo go, lorz nqox daaih mv yaac fai ni, lorz auv daaih mv yaac fai ni, youx mbuo fai ni, youx mbuo domh mienh fai ni, youx mbuo muoz-doic fai ni, leih mbuo go fai ni oc, mbuo mv oix deix jauv, mv maaih deix jauv. Mbuo nyei jiu-baang mbuo yaac zuqc, mbuo yaac zuqc nzauh deix jauv fih hnangv yiem mbuo nyei maengc. Mbuo zuqc mangc, mbuo zuqc mangc oc. Mbuo maiv dungx maaic, maiv dungx maaic mbuo nyei jiu-baang, maiv dungx maaic dongh Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo nyei deix naaiv. Mbuo maaic deix jauv kungx hnamv deix jauv naaiv, mbuo hnangv haaix duqv oc. Zeiz nyei mbuo zoux nyei zeiz nyei lorqc, mv baac mbuo hnamv gaax haaix nyungc gauh jienv bun mbuo. Mbuo nyei birthright oc, Esaau dorn-hlo nyei, dorn-hlo nyei fuqv yiem Tin-Hungh daaih. Mbuo nyei dorn-hlo, mbuo nyei fuqv yiem Tin-Hungh daaih fih hnangv nyei, fih hnangv nyei oc, fih hnangv yiem Tin-Hungh daaih. Mbuo maiv dungx la'kuqv naaiv, mbuo maiv dungx la'kuqv naaiv. Ih zanc naaiv baamh gen maaih waaic jauv camv, maaih nyungc-nyungc la'nyauv nyei camv yiem mbuo nyei maengc, yiem mbuo jiu-baang, yiem mbuo hmuangv-doic gu'nyuoz, yiem mbuo laangz zong gu'nyuoz, maaih ziex nyungc jauv camv daaih la'nyauv taux mbuo, la'nyauv taux mbuo nyei maengc, la'nyauv taux mbuo nyei ndorm baamv oc. Weic zuqc Saadaan, weic zuqc mv dauh mienh naaiv ninh zouv ziangx mv caeng, mv caeng la'hangx daaih bun naaiv, bun mbuo nyanc, mbuo hnyouv sie ziangh hoc mbuo gengh ngorc. Ninh mbuo buatc mbuo oix nyanc hnyouv, dongh mbuo qiemx zuqc norm ziangh hoc, qiemx zuqc jiex waac norm ziangh hoc, ninh dorh norm ziangh hoc daaih, dorh norm ziangh hoc daaih zouv norm hnaangx, an jienv ga'naaiv ndaang ndaang nyei oc, congx taux mbuo buoz-zorng, zoux taux bun mbuo hnyouv sie, zoux taux bun mbuo ngorc, mbuo zungv hnyouv sie, baac zoux bun mbuo ngorc mi'aqv nyungc. Naaiv baamh gen nyei jauv zoux zuqc nyungc daaih bun mbuo gengh hanc, zoux bun mbuo gengh, bun mbuo gorngv, O, yie, mbuo la'kuqv, mbuo zungv haih la'kuqv Tin-Hungh oc. Mbuo zoux weic mbuo ganh mi'aqv. Mbuo zoux bun mbuo ganh duqv longx mi'aqv oc. Mbuo zoux bun mbuo ganh happy mi'aqv. Naaiv baamh gen nyei jauv naaiv nzengc gauh camv jiex hnangv nor. Saadaan daaih nduov mbuo hnangv nor, bun yie a'hneiv yie nyei youh aqv, duqv oc. Mv jauv mbuo gauh hnamv hnangv nor gauh camv jiex. Mbuo mv zeiz gorngv hnamv taux mingh ndiev koi wuic nyei jauv, maaih camv nyungc jauv. Camv dauh fin-saeng yaac buangh nyei jauv yaac buatc fih hnangv leih mv go. Camv dauh mv zeiz jiu-baang mienh gorngv nyei jauv fih hnangv leih mv go. Maaih mv bieqc hnyouv nyei doic jauv camv. Maaih mbuo mingh nziaauc nyei jauv camv. Mv jienv nyei jauv camv. Maaih mv deix jauv daaih gunv taux ninh mbuo nyei maengc, gunv taux mbuo nyei maengc. Mv gunv yiem haaix ndau yaac baac, bun mbuo la'kuqv Ziouv nyei, Ziouv nyei en yiem mbuo nyei hnyouv naaiv, Ziouv nyei gong yiem mbuo nyei hnyouv naaiv, mbuo la'kuqv naaiv mingh, bun mbuo la'kuqv mv deix jauv mingh oc, bun mbuo mv jienv naaiv mingh, mbuo mingh lorz ga'nyungc gauh camv mingh, mbuo mingh ganh norm dorngx gauh camv mingh, mbuo bun mv horpc zuqc la'nyauv mbuo ndorm famv, la'nyauv taux mbuo ndorm famv, mbuo bun mv horpc zuqc la'nyauv taux mbuo nyei hnyouv yaac bun la'nyauv taux mbuo nyei hnyouv mingh oc. Mv deix jauv naaiv mbuo mangc oc, mbuo mangc mbuo nyei fu'jueiv lunx naaiv, ih zanc mv baan naaiv mbuo gamh nziex jiex naaic, ninh mbuo cuotv ndie-biouv nyei jauv, zoux ndie-biouv jauv. Wuov zanc yie mbuo mv baan nyei hnaangx jeiv mv baan naaic, mbuo domh mienh nzauh hec mbuo mangc hopv diuv buiv mbiaauc hnangv oc. Mv deix jauv hnangv. Mv baac ih zanc naaiv mbuo fu'jueiv naaiv mbuo gauh gamh nziex jiex ninh mbuo zoux ndie-biouv, ndie-biouv gauh camv oc. Ndie-biouv gauh camv nyei ninh mbuo nyei maengc. Mbuo nzauh mv deix jauv, haih buangh, haih buangh mv deix jauv. Mbuo zoux domh mienh nyei mienh mbuo gengh nzauh mv deix jauv oc. Gengh especially hnangv ninh mbuo doqc sou mv caux mbuo yiem nor, cuotv ga'nyiec mingh nor, fai cuotv ndiev mungv zoux gong nor, mbuo nzauh mv deix jauv yiem mbuo nyei maengc oc. Nzauh mv deix jauv mbuo nyei maengc. Mv deix jauv naaiv ninh mbuo oix zoux zuqc hnyouv. Mbuo zoux hoh saeng ziangh hoc, mbuo zoux fu'jueiv ziangh hoc, mbuo oix zoux mv deix jauv zuqc hnyouv. Mbuo gorngv mbuo zoux jauv mbuo wanna be cool oc, mbuo zoux gorngv mbuo, o, yie se maaih mengh nyei mienh fai maaih mengh dauh fai, mv zeiz gorngv maiv heuc ga'naaiv mueic nyei mienh, mbuo caux mbuo doic naaic mbuo mv nyei wuov oc, mbuo benx cool oc. Liuz mbuo zuqc oix mbiaauc daaih buov, buatc mbuo nziaauc daaih buov, mbuo buov, mbuo gu'kuotv piatv mbuo, mbuo yaac zuqc zoux jienv gu'kuotv piatv mingh oc, maiv heuc ga'naaiv mueiz oc. Mv baac mbuo zoux deix jauv naaiv tengx duqv mbuo oc, tengx duqv mbuo, tengx duqv mbuo nyei maengc. Mbuo hnamv daaih zoux deix jauv tengx duqv mbuo maengc. Zoux zoux mbuo hopv daaih zoux, mbuo hopv diuv zoux mv horpc, mbuo daaih duqv DI, mbuo nyei record liuz daaih waaic jienv mingh oc. Mbuo nanv deix diuv oc, nanv norm ndie-biouv, zoux mangc mienh nanv ndie-biouv mienh zoux jienv ndau oc, mbuo zungv hnangv nor. Mbuo nyei nziaauc doic, mbuo zaah gaax mbuo nziaauc doic, mbuo hiuv nyei nziaauc doic, dongh wuov zanc mbuo jangx hlo daaih mienh oc, maaih deix mbuo mv buatc, maaih deix mbuo buatc nyei. Ninh mbuo nyei maengc hnangv nor tiuv, mbuo nyei maengc hnangv nor tiuv oc. Mbuo nzauh taux mv deix jauv, mbuo mangc taux mv deix jauv, mangc gaax haaix nyungc gauh jienv bun mbuo. Mbuo longc mv deix jauv mbuo nyei maengc naaiv, mbuo yietv zoux daaih mbuo caux jienv mbuo nziaauc doic fai caux jienv mbuo doic naaiv, dorh mv deix jauv naaiv mbuo caux ninh mbuo nziaauc, caux ninh mbuo nyanc naaiv, ninh mbuo gauh jienv, gauh jienv bun mbuo nyei maengc fai, fai Tin-Hungh gauh jienv bun mbuo nyei maengc, yiem mbuo nyei maengc haaix nyungc gauh jienv oc. Mbuo caux ninh mbuo nziaauc zoux mbuo nyei maengc haih waaic, haih zoux mbuo buonv-sin haih waaic, haih zoux mbuo hmuangv doic haih waaic, haih zoux mbuo jiu-baang haih waaic, haih zoux mbuo sienx fim haih waaic naaiv, haaix nyungc gauh jienv bun mbuo. Mbuo zuqc mangc taux zaah taux naaiv, mbuo maiv dungx maaic mbuo nyei fuqv yiem Tin-Hungh daaih. Mbuo maiv dungx leih go nyei. Mbuo zuqc dongh nor ziangh hoc mbuo zoux haaix nyungc zuqc maaih Tin-Hungh yiem jienv mbuo nyei maengc. Mbuo zuqc jangx jienv Tin-Hungh yiem jienv mbuo nyei maengc liuz mbuo se longc fuqv oc. Mbuo se haih duqv yietc liuz nyei fuqv, yietc liuz nyei fuqv yiem tin-dorngh naaiv. Tin-Hungh mbenc ziangx bun mbuo nyei, Tin-Hungh liuz nyei fuqv, ninh zanc-zanc bun jienv mbuo nyei yiem jienv mbuo maengc. Mbuo qiemx zuqc nyei norm ziangh hoc ninh bun mbuo nyei waac, ninh mv guangc mbuo waac. Laengz zingh Tin-Hungh oc. Mbuo nyei ih hnoi mbuo gorngv nyei, mbuo maiv dungx maaic Tin-Hungh nyei fuqv. Maaih ziangh hoc maaih ziangh nyungc jauv daaih hanc taux mbuo nyei maengc, zoux haih bun mbuo nyei haih qiex jiez, zoux bun mbuo haih ndortv hnyouv fai ni, fai zoux bun mbuo haih duqv ging-youh fai ni, mbuo zungv yaac gorngv maaih dorngx bun yaac gorngv mbuo zungv mingh fai ni oc. Mbuo yaac jangx jienv Tin-Hungh, mbuo mv dungx la'kuqv Tin-Hungh. Mbuo mv dorh deix jauv daaih mbuo mingh gau ga'nyiec, mingh gau zoux gau ga'nyungc fai oc, dorh gau mbuo nyei hnyouv lunc nzengc mi'aqv, zoux gau mbuo hnyouv lunc, bun mbuo zungv mv oix oc, zungv mv jangx zuqc Tin-Hungh. Mbuo zungv mv oix daaih zoux leiz-baaix fai ni, mbuo zungv mv oix mingh zoux Tin-Hungh nyei gong fai ni oc, mbuo zungv mv oix oc, mv oix caux Tin-Hungh daux gaux fai ni oc, mbuo mv jouh taux ninh fai ni oc. Mbuo mv dungx hnangv nor. Mbuo zanc-zanc mbuo nyei maengc mbuo zuqc tengx fu'jueiv daux gaux. Mbuo zanc-zanc mbuo nyei maengc mbuo zuqc tengx mbuo ganh daux gaux. Mbuo zanc-zanc mbuo nyei maengc mbuo zuqc daux gaux, jouh Tin-Hungh nyei hnamv caux mbuo yiem naaiv norm ziangh hoc. Laengz zingh Tin-Hungh camv, mbuo zungv daux gaux.